ade khinungba azengtacho tsü akhudiba Korintrü 15 arüh 10. Ta Tsingrangba achomang khu ih tu liro hütsü lile. Ko abinü I khyang jüba achomang tsü amükang mükang. Hütsü mahpü riwürü aparü tenü ihnü alaa nguchicho. Hütsü ihnü mah. Ta ite liba Tsingrangba achomangnü nguchicho. Müso. Ih achomang nü nengdang akakya. Nü sumüzete izire azeba lile. Hi Tsingrangba yu lile. Tsingrangba yu nyi cha chakinü. Tsürüsü Tsingrangba yu ihnü Bible asi zengtacho lanü ko ahi zengtacho lanü khürü bichinü tsürüsü changdanü wünung. Tsingrangba yo achomang hi, tsürü ihsanü lümtingde, tu thsachonü achomang hi te Amazing Grace, anyemüyanung achomang pü tsüro, ihsanü khütubi lümting khangla. Hila, achana hiba definition khütu, Bible khunü tsürüsü definition jüba grace yo, hiba achomang yo tsü ting khangla, Tsingrangba yo God unmerited favor, ko adesü His undeserved kindness, hütsüte yore. Hütsünü ihsa te mülingchoba, nü te ite mülingchoba, ijinü nguchitsa nguchichonü earn thsachoba mah hiba Tsingrangba yo achomang tsü. Tanye ijinü deserve müthsaba, Tsingrangba-nü abi yo achomang, abi yo amüwanung la ihsa norochoba khütu lile, hütsünü hiba Bible khunü ihsa khyang nyichehsohba tsü tsü lile. Hütsünü hiba azengtacho la khode ihsanü tingrünang, the word grace, mahkhang la graciously, hiba hi thranü liba tsü, azengtacho la tingala 185 times, tsürüsü thranü lile. Ahi azengtacho ko asi azengtacho la tingala. Ko Apostle Paul nüsü abi yo epistle sü abi yo shiti la, tsürüsü more than 100 times, tsürüsü use thsanü lile Apostle Paul nüsü. Hiba grace hi azengtacho la tingte first grace achomang tsü khüde ihsanü nguro khangla, Lipo shiti la ihsanü ngunung. Lipo shiti 6:8 la tingkhangla, Tsingrangba yo achomang tsü Noah chah licho ihsanü ngunung hütsüba. Hila ihnü apüm passage apüm mükhire, tanye sü hila thranü liba tsü, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Hita yonü lile. Ihsa yulangnü la ta Noah tela Abüdongba künyang licho, hita ihsa yulangnü la tsü thranü lile. Hütsünü hila grace, first grace appears haba Old Testament la, tinga Genesis 6:8 la tsüla ihsanü ngunung. Hiba, tu khütachonü Noah bekhyah la Noah müling, hütsürüsü, nyitsarü mükhilungnü lirba, tanye süla khütacho Noah müling, Tsingrangba yo grace hi, Tsingrangba yo achomang tsü abi müling ngucho. Ihsanü ting müdhe khangla, ihsanü yukhehnü müdhenü lile, Noah bekhyah la, alimih la liba nyitsarü apüm athrünyi amünyinü jingnü licho. Ko süsü Tsingrangba jingte Noah ko abi kukhi chah khunü la, Tsingrangba yuzeng la bai thsanü liba mülicho. Tsingrangba commandments tsuyuzeng aichinü akang kukhi ranü liba mülicho. Ko Tsingrangba-nü mükhinyiba, Tsingrangba-nü thranyiba, palu tsacho, palu licho, kangcho la tingbibo, mütse müla, müla müshi, Tsingrangba nyümnü liba nyitsarüti tu thsacho, ihsanü ngure. Azengtacho la thali ihsanü tingkhangla, hütsünü Tsingrangba-nü, abinü Tsingrangba-nü determine thsacho, alimih hi tsü, limih la liba nyitsarüti hirinü, adela abi yocho münyiracho tsü, hiba limih la adela yukhaba khütu ronung, judgment khütu ronung, ko hütsüba tsü, kih mülüm khunü alimih hi shasha, tsütokbenung, pü khangla Tsingrangba-nü tsürüsü nyingchocho. Last Bible passage, Bible la ihsanü khode tingnü grace khüde appear thsaro khangla Revelation la ihsanü ngunung. Book of Revelation la, Mishacho shiti la, Mishacho achangkawa chapter 22 verse 1. Achangkawa la hila yonü lile, "The grace of our Lord Jesus be with you all. Amen." Ta yonü lile. Ko atsan, "The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen." Pü khangla, hiba azengtacho hi seal thsacho, hiba azengtacho hi close thsacho. Anyemüyanung, Tsingrangba yo achomang tsü. Hila, ihsa yulangnü sü yonü liba, Abüdongba Jisu achomang nührü atümung te ling. Amen. Pü khangla tsü yonü lile. Hi Tsingrangba alimih la tingkhangla Tsingrangba yo achomang hi. Cho, Lipo tenü hütsürüsü nyitsarüti khyang Tsingrangba-nü hita du müpehjü, arüh münyirü chotsü, arüh thanyirü chotsü pü khanglang Tsingrangba-nü hütsürüsü hita du müpehjü. Tanye Tsingrangba yo achomang la ta yokpü jücho. Tsingrangba yo achomang yokpü jücho ko ihsanü Tsingrangba yo grace hi khütubi khode lümthingrenü. Tsingrangba yo grace hi tsü ihsanü khode sin commit thsaro, ihsanü amünyi shitokde. Tsingrangba-nü hütsüba moment lanü ihsa khyang mükyaseba, müsüsohba. Hütsü ihsanü lümthingala, hütsü Tsingrangba yo achomang lile. Tsingrangba yo achomang kun, He doesn't kill us when we sin against God. Ko ihsa apüm hila züronü lirüti ihsa apüm Tsingrangba yo achomang khunü ihsa khümcho lirüti lile. Ihsa apüm Tsingrangba jingte ihsa apümnü Roman shit la yuchori ihsa. Lang khüdu manye lang khüdu la, tunang khüdu manye tunang khüdu la, Tsingrangba jingte shokchorüti, Tsingrangba jingte longchorüti, Tsingrangba nyümrüti, Tsingrangba mükünyangsohrüti lile. Ihsa apümnü. Ko Tsingrangba yo grace khunü tu ihsa riki khümcho Tsingrangba-nü hita shi noroyale. Ko hütsünü khode ihsanü Tsingrangba yo, Tsingrangba jingte repent thsaro, ihsa münyi aya Tsingrangba ih mülang ko, ih khyang mülang pehjünü, ih thsame ko, ih tsume yongme ko, ihnü arahkheh müle mütsanü office la langkhe nguchinü tsuko, ih khyang mülang pehjüng, mülang chingrenü, khode Tsingrangba te repent thsaro züdade Tsingrangba chahnü forgiveness ngure. Ko hütsüba grace nünü ihnü receive thsare. Hütsünü shomülang. Ihsa hiba kanyong tsü January date 1 nü dikehba khang ihsanü linü rode Tsingrangba jingte khütoi ihsanü thsame liro Tsingrangba-nü mükhenyeba. Tuturü ihsa nguchime nü liro hütsürüsü ihsanü khütubi lümthingnü yanung. Lümthingnü yanung ihsanü achangkala Tsingrangba te nyingchotaba dangkhidangnang atsa khüdu khinung. Hütsünü hiriri lümthingde Tsingrangba la khütoi anyemüyanung achomang, achomang anyemüyanung achomang nü jingmülüm tholeba Tsingrangba ihsanü ngureba. Hütsünü hila ihsanü tingkhala ahi azengtacho la ihsanü khütubi wükhangla khüta thsam ihsa la hita chi Tsingrangba jingte chome thsame nguchime nyi Tsingrangba-nü khümcho yoba jüreba. Tanye khüta chonü Noah bekhyah la nyitsarü hütsütoi kih mülüm khunü tsürü süsohkhangcho. Noah kuthi tu mah, khüta chonü süsohcho. Ihsanü lümthingkhala, arüh historical background la ihsanü yangchinung ngai, history la yonü liba tsü. Noah te Tsingrangba-nü hütsüba ark, hütsüba ark külüpnüba khangla Tsingrangba-nü yoba nyümongtinü count thsaba, kih mülümnü alimih hite nyitsarüti te judgment roba, hütsüba nyümong tashila tsü 75 to 100 years thsachireba, anyemüyanung. Hütsünü 75 to 100 years Tsingrangba yo grace period tsü arüh nengdang yoba jüchoe. Tsingrangba-nü khode tu tsü hiri nyitsarüti arüh münyi lanü tsürüsü repent thsa yanglang ronungba khangla Tsingrangba-nü yingcho 75 to 100 years lümthing. Tsingrangba-nü tsüta yingcho tanye süla hiba Noah chichai Noah bekhyah la nyitsarütinü Noah-nü kihtang külüp yade, ark külüp yade, abi khyang okhi mütsa münyenü, chozi jünü, yukheh la ihsanü ngule. Tsingrangba yang himüla, arüh münyi lanü thsame ko pü khang Tsingrangba yang ronung mah pü, abi khyang okhi nge tsürüsü chozi jü mütsa münye rochoba. Ko Tsingrangba-nü cho 100 years tashi tsürüsü yingchoba, tanye sünüsü Tsingrangba yang mühimülacho. Hütsünü hila ihsanü tingkhala so, God is gracious to us. Tsü ihsa apüm te limih la ade Noah chichanü pü ihsa apüm te Tsingrangba, He is still gracious to us. And He is patient with us. Ihsanü tho lümthing. Atwarüti, turüti, mahla afa amongrü sala nyi, khübila tsuzarüti, nerzarüti ihsa te yocho münyi khangla. Ihsa yu ako, hütsüta ta thsangba yonung mah pü, yu la akabo, kheh ako shuba ba, lakba. Punishment jüba, hütsürüsü thsare. Tanye Tsingrangba la khütoi arangcho, ihsa nengdang. Tsingrangba la, He is always patient with us. And He doesn't want any of us to suffer, any of us to perish. Eternal hell la, müchangkaba mümimi la, müchangsohnyebanü, Tsingrangba-nü tsürüsü, lede ihsa ying tu yingre, khürü tusü, münyi nyingchonü yanglang ronung münung a pü khangla. Tsingrangba-nü lede ihsa ying tu yingre. Hütsünü, that is His grace. God's amazing grace. Hütsü ihsanü ngure. Hiba Tsingrangba yo grace, Tsingrangba yo achomang hi khunü. His grace allowed us a chance to repent. Anyemüyanung a, Tsingrangba yo achomang khunü tu ihsa khyang chance choba, ihsa repent thsanungba ihsa münyi lanü. Ko Tsingrangba yo grace nü tu, the grace of our Lord Jesus Christ accept us rather than rejecting us. Ihsa thsame ko pükang ihsa khyang reject müthsa. Tani abi Tsingrangba Jisu Khrista yo achomang khunü le ihsa khyang accept thsachoba. Ihsa khüdi khütoi amünyinü chingnü linye. Ko His grace save us through faith in Jesus. As that, ihsa khyang nyichehsohre. Ko sürü Jisu Khrista chah yudsinü hiba achomang hiba grace receive thsaro ninglang yangla arüh nengdang tue. Ko hütsüba heaven la. Müchangkaba ninglang yangla Jisu Khrista nü kheh yutsürüti nengdang alicharo nümnü liro. Hütsüba la zütu chinungba linungba tsü arüh nengdang tu lile nü. Hütsünü, the grace, it's all about God's grace. It's all about Tsingrangba yo amazing grace lile. First Corinth 15:10 la, tsuzarü anyinü tsitsanü khinü yoko. Hiba Apostle Paul nü yochoba. Ta Tsingrangba achomang khu itu liro. Hütsü lile reba. Hiba bekhyah la tingkang la Apostle Paul, abi Jisu Khrista müshire de. Abi khütupinü nyitsarü amütsa, he was criminal. Abi murder thsarü licho. Abi khütupinü nyitsarü amütsa licho. Tanye khode Jisu Khrista shiricho. Hütsütade Jisu Khrista khyüchobo khanglang. Jisu Khrista khyüchobo khanglang, abi tsü khütupinü transform thsacho. Adela athulanü, anyülanü athu kangcho kyo. Khütupinü athu tsü transform thsacho, ko abi tsü Christ, Jisu Khrista yo messenger khüdu thsanü, abi khyang adela Tsingrangba Jisu Khrista nü abi khyang appoint thsacho, abi khyang send out thsacho. Ko hütsünü Apostle Paul nü yoba tsü. Abi ade tu liro, hütsüri apüm tsü Jisu Khrista achomang khunü lile. Jisu Khrista achomang abi te mülire nü, abinü Christian rü hitode tsümtse tsümlo süsohre tsü. Tsingrangba rü tase, Jisu Khrista tase nü abi khyang süsohnungba. Tanye still den abi tsü tu nyitsarü amütsa thsanye, abi khyang mülang pehjübo, abi khyang Tsingrangba yo achomang khunü abi khyang akang riki yoba chichoba nengdang. Apostle Paul nü yochoba ihsanü ngure. Ko Apostle Paul nü abi yo letter adrong la, hütsünü abi parü kyashang pümnye abi kyashang müpümre. Abi arang yokula arang yokpünye süla abinü sheti thratu thrare. Thratu thra Jisu Khrista yo achomang nührü apüm te lingbe greetings la mii le ta abinü tsüba grace mention thsanü tsürüsü yutsürüti khyang encourage thsanü hütsürüsü abinü nguchitu nguchicho. Ko khode abi arang yokula nchaurüsü Tsingrangba yu soponü arang kula nü yochide abinü abi yo sheti khunü tsürüsü yutsürüti khyang tsachinü tsürüsü nguchichoba. Hila ihsanü ngure. Ko sü ko Tsingrangba yo achomang, Jisu Khrista yo achomang. Johan chiti ki arüh anyülanü thüre khüdu ta chitingnü ba kangtsü la mii kyungkürü khüdunü Jisu Khrista yo achomang ngucho ihsanü ngure. Hila Jisu Khrista chapter 7, John chapter 7 lanü ihsanü tingkang la, Jihudarüti hütsürüsü arüh 21 years and above athrerüti thsa khangla hütsürüsü lede arüh yo feast atungte hiri la arüh wünü zere tsüba khangla Jisu Khrista wünü Jerusalem la liyade. Lede hütsürüsü amübükuh mükang müshü ade authority, rabbi pü tsürüti authority nü Tsingrangba authority, yurü authority nü ro arühnü Tsingrangba yo amüi achomang lüpcho yuzeng alang thüre tsingyunung tonung hütsü thsanü hütsürüsü liba bekhyah khüdu la nyangnyang khüdu hütsürüsü Jisu Khrista nü amübükuh amünyi wüpü süti la yacho hütsüba khangla abi pümcho. Abi pümpü abinü tonü yade. Phariseerüti ko adesü langnürüti authority hiririnü religious leaders tinü hütsürüsü kyungkürü tu khüdu thanü süti bete tsü norocho. Noroba khangla hütsürüsü Jisu Khrista te yocho. Hiba kyungkürü hi abinü künü khrang yade ihrünü rangchoe ba khangla norocho. Acho tsü Mosa yuzeng aichinü la sürü nü künü khrang yaro sürü ta amütsa nguchiro arüh tsü lungnü kingsün ngubo yurü tsü nünü sü tu yoro ba khangla Jisu Khrista te yocho. Hütsütade Jisu Khrista nü apümji lanü yamüsunü alila choba. Alila choba pü abinü ali sungsung la tsü akhehnü ta thranü yacho. Akhehnü thra yacho abinü arühnü choyaba tsü müyuchicho kyo abinü alila tsü thranung tikehcho. Tanye arühnü abi te tsü tsürüsü question tsingdhingtu tsingdhingcho. Hütsütade Jisu Khrista nü tsingmüsunü arüh dhingpü khanglang. Arüh te yoba yu tsü, la yoba tsü, nührü yola sünüsü amünyi müshita dhingcho, cho. Sü, nührü yola sü amünyi akangla amünyi müshita dhingcho, abi ko lungthrobo kyungkü te khyang tsü kingbo khangla yocho. Yobo abinü thali alila pümcho, alila pümba ali sungsung la tsü abinü thranü yacho. Hütsünü, hütsü yobo khangla alila tsü abinü thranü yade. Hila azengtacho khunü ihsa khyang nyichehsohba tsü arüh hütsüba amülung la elders ti, ko ashilongti, senior citizen ti, hütsüri akhonü nüpü khanglang, arüh khüdu, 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 khüdunü, chungkutpü khyang tsü lungnü mükingba khanglang, khüdu, khüdu khangnü tsi khang pehchireba. Apüm tsi khang pehcho, hütsüba khanglang Jisu Khrista-nü, tsingmüsunü tsürüsü, hütsüba khanglang tsingmüsunü thingde chungkutpü abi müling ayasheshe ta yayacho chungkutpü tsü. Ayasheshe yayacho tsü, Jisu Khrista-nü chungkutpü te tsingdhingcho. Hang khülo, aparü khüde tsi khangcho, aparü khülo te, adila apüm tsi khang pehcho, abi müling thsacho pü yocho. Acho tsü hila ihsanü thingkhangla, abükyünü yocho, Abüdongba, sünüsü ih mülangja. Khürünü nü khyang mülangjacho mah-o pü khangla tsingdhingcho, tanye, sünüsü ih khyang mümülangja pü khangla chungkutpü te yocho. Hütsütade Jisu Khrista-nü yocho, ihnü sü nü khyang mümülangjare, wüng, ta hikotinü amünyi tapichi. Eza hikotinü amünyi tapichi. NKJV la thingkhangla, "Go and sin no more," pü khangla za yocho ihsanü ngure. Jisu Khrista-nü yoba. Hütsünü hila thingde, hiba Jisu Khrista yo anyemüyangnung achomang tsü hiba chungkutpünü sü ngucho. Ko hi arühnü roba tela Mosa yuzinge pü bibi roroba. Tanye süla, azengtacho la khode ihsanü thingrenang azengtacho la. Levirü shiti khodesü Deuteronomy la, hütsüla tsürüsü tsitsanü yonü lile. Leviticus chapter 2, khodesü Deuteronomy chapter 22, hütsüla tsitsanü yonü lile, verse 22 la. Nyitsarü khürü, hütsürüsü, ama hiroh-i du nü künü khang nguchi ya khangla, atheba tsü chungkutpü sü, noro pü anyütingnü lungnü kingsünungba Mosa yuzeng la tsüta lile. Tanye arühnü chungkutpü tsü rang norocho, atheba tsü khüde tsicho. Atheba tsü tsüba sin la müli mah tu atheba tsü. Hütsünü, atheba tsü hiri religious leaders tinü. Adela verse 4 la ihsanü thingkhangla, hiba yo tsü Jisu Khrista rangnungba akhonü arüh plan thsacho, arüh set up thsacho akhonü. Rangnungba Jisu Khrista khyang mülang rangnungba nengdang akhonü set up thsaba, arühnü tsüba atheba tsü nowü chungkutpü akang thsanyangso, mükimüde soba, atheba tsü la münoro, ta chungkutpü tu norocho. Hütsü khüdu. Hütsünü, amünyi nü künü khang ya khang hütsürüsü, sürü nü künü khang yo Mosa yuzeng aichinü lungnü kingsünungba. Chungkutpü sü atheba tsü noronungba. Tanye atheba tsü münorocho. Ko hütsütade Jisu Khrista-nü hila chungkutpü khyang abi yo achomang tsü tsürüsü misha jücho. Tunüo khang Jisu Khrista tsü münyirüti khyang achomang nyüche amünyi lanü lichinungba hirocho mah, abi la müpsehnungba rochoba mah, münyirüti süsohnungba rochoba mah. Hütsünü Jisu Khrista achomang hila chungkutpünü nguchoba hila ihsanü ngure. Ihsanü akang la khüdu, khübi lümthingde ihsa apümnü tsürüsü knowingly, unknowingly, müdheko, müdhepü khang mah khangla mümüdhekonü sü adrongbi ihsanü, ihsa family la, hütsürüsü, ihsa yo loved ones ti khyang thsalenyi ihsa adrongbi disgrace thsare, ihsanü, khübi lümthingde. Khangla mah khangla turünü thsalenyi tsuzarü khyang disgrace thsaba. Mark atsa mühiro kang, chakang mi, nü tuepü grade atsa mühiro tsü A plus hironungba mah tuba. First thsanungba mah tu, top chüronungba mah tuba. Tsürüsü disgrace thsaba. Hang khübi le ihsanü nyitsarü khürü khyang la tsürüsü, siblings kala thsang. Mah khangla ihsa tsutu jünü kada la thsang khübi la parü yo past life hütsü throbiba khangla. Adela abi khyang disgrace thsaba, apu abi khyang disgrace thsaba. Hütsürüsü thsare. Ta Tsingrangba yunü yoba tsü ihsa akang la hütsüba tsü Tsingrangba-nü mükhenyere. Hütsünü nyitsarü khyang adela disgrace thsanung mah pü Tsingrangba yo achomang grace nünü khüta Jisu Khrista chahnü amükangnü ngucho hütsüri. Parü khyang tsü tsürüsü achomang tsü ngusong. Achomang tsü ngusong pü khangla hütsü ihsanü nyichonung. Tunüo khangla ihsanü khode Tsingrangba te mülang nyingchoro hütsütade Tsingrangba-nü amükangnü tsürüsü nü khyang ih khyang mülang pehjüpü Tsingrangba yo achomang khunü. Ichimi Tsingrangba tsurü khüdu thsanü tsürüsü akhirang la yobarü tsü hütsüba nyitsarü khüdu khyang abi yo past life, abi yo history, ahi throbiba khangla ihsanü arüh khyang ashang müchanung. Tunüo khang ihsanü disgrace thsade arüh khyang nyümrüba, arüh khyang ashakcharüba. Hütsünü hütsüba ihsa yo sign kang le, ihsa akang la, kukhi la, mülinung khütang atongte lile. Shomülang tsü, ihsa zero pümrüti yutsürüti, hiri Pharisee-rüti roh-i, hiri elders-ti, hiri leaders-ti roh-i, nümi lung throbiba khangla, parü münyi tu yangchi kingnungba ro pümrü mah. Lung tsü nü khüla biba tsü throchasi yoba. Tunüo khang ihsa apüm amünyirü tu lile, süsü amüsa mühle. Tsingrangba yunü yochori ihsa apüm lang khüdu münyi lang khüdu la tsimere, chomere, nguchimere ti tu lile. Amünyirü tu lile. Hütsünü hütsüba lung tsü throbing. Ko Tsingrangba yo achomang. Jisu Khrista chahnü amükang achomang nguba tsü achomang tsü ngusong. Nü kurü müte, nü shangrü te, hütsüba achomang tsü ngusohng. Tsingrangba yo achomang le ihsa apüm khyang hütsürüsü, Tsingrangba-nü hütsürüsü yokba chale, equally, Tsingrangba yo achomang ihsa apüm khyang yokba chale. Ai, alirü tsü, ate khingrü tsü, arüh khyang papa tsü yokba chanungba tsü mah. Ta ihsa apüm khyang ihsa ko, ailümrü, alirü mühle, azirü, azarü mühle, akhirü, amükhirü mühle, apüm khyang Tsingrangba yo achomang tsü ihsa ko tu, hütsürüsü yokba chale. Hütsünü shomülangtinü, ihsa lung, ihsa khehla biba, hütsü thropinung nü. Ihsanü parü khyang disgrace thsaba, tsüba sign kang le amütsa, parü khyang shame thsaba, bekhyah pümla. Parü müngulang chochiba, hütsüri apüm tsü Tsingrangba jingte, Tsingrangba-nü mükhyah chochiba khüdu lile, hütsüri apüm ihsanü pehjünung müküpnung. Hütsünü, the creator of the universe, the savior of the world loves you. Khütu ya künyangnung a. Hallelujah. Ni alih thripung Tsingrangba-nü, nü khyang i khyang müile ko. Turünü khüpi le ihsa khyang disgrace thsanung kohle. Shangrü müyangrünü disgrace thsanung kohle. Mahla jünirünü, tsuzarünü, hütsürüsü disgrace thsanung kohle. Tanye, the creator of universe, the savior of the world still loves you. We are not loved because we are good. Ihsa hütsüba creator nü ihsa khyang müiba tsü ihsa tsü chonü müichoba mah. Tanye, but we are loved because he is good. Abi la atsa Tsingrang thsacho khunü nü khyang i khyang müichonung nü. Hütsü lile. Hütsünü, Tsingrangba yo amüi hi tsü ihsa apüm khyang nengdang available lile. Sürü Tsingrangba yo shenthen nü münyi nyingchoro. Sürü Tsingrangba shenthen münyi nyingchoba Jisu Khrista khyüchoro. Arüh apüm dinü thangchinü pulunü tsü Tsingrangba yo achomang tsü hütsürüsü yokba jünü lile. Ihsa ashibülung shomülang zeronü lirüti te ihnü atüzünü ihsa apüm te chakang kang linü rode Tsingrangba yo anyemüyangnung achomang nü kangla khütao nührü kuthila khüta nguchicho pü kangla yo thingnangnü apümrünü chonyinung lang pa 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 la Tsingrangba yo achomang la noroba chonyinung. John Newton, ihsa apümnü müdhenü liba, John Newton hi akang thingkhang la, hiba abi tsü khütubinü famous nyitsarü khüdu lile. Abi tsü he was a slave trader khüdu thsacho, ko adesü slave trading ship la abi tsü captain sü thsanü licho. Abi yo life story khode thingrünü, abi azate atpa tsü khütang godly mother khüdu thsanü licho. Tsingrangba müdheba, Tsingrangba jingtraba atpa khüdu thsacho tanye, abi azatenü atpa sobecho. Atpa sobebo aunü adela, nitpa asi hyonü roko, hütsüba khanglang la, abi adela, akhi kya cha liba khanglang la, hütsürüsü au sü tsürüsü mülibebo, abi adela. Abinü au yo ship ba tsü tsürüsü thingyinung kangcho, ta hiba nyitsarü hi. Khode ihsanü thingrünü, abi 1700 bekhyah la tsürüsü, khütang tsürüsü, anengkhung, amütsa nguchiba la sü anengkhung khüdu thsanü tsürüsü abi tsü licho. Africa lanü wünung, nyitsarüti rang opinung, human trafficker khüdu ro, ship lanü tsürüsü no wünung, arüh kang thsangnyang jünung, tsürüsü amütsa nguchinung, tsübo hiwe inung, nyitsarü tsü tsürüsü thsanü liba nyitsarü khüdu thsacho. Ta nyümong khüdu Tsingrangba Jisu Khrista yo achomangnü hiba nyitsarü hi rangcho. Ko Jisu Khrista achomangnü hiba nyitsarü hi rangde, abi akang la anyemüyangnung Jisu Khrista yo amüi tsü abinü müdhecho. Jisu Khrista achomang tsü abinü test thsadingcho. Tsu dhingcho. Hütsüba khanglang la hiba nyitsarü hinü, abi kang adela 82 years ta thsa tside, abi adela sünung thsa bi khyaro chide. Abinü yoba tsü, iyo memory, apüm adela changkhang tsi yale, memory müli tsi yale. Tanye, ihnü langanye ihnü münüchikhore, langanye two things I still remember. Ihnü lümkehle, ko hütsüba tsü tu khangla, I'm a great sinner. I'm a great sinner, and Jesus Christ is a great savior, pü khangla abinü tsürüsü yochoba. Ko hiba nyitsarü hinü, hütsünü Tsingrangba yo God's amazing grace abi khangla tsürüsü. Tsingrangba-nü nguchiba, hütsü nengdang abinü tsürüsü key thrakchehcho, ko key thrakcho, ko first key, abi yo title tsü faith ibo thsacho, faith tsüba khangla stanza thüro thsanü thsacho, hütsüba khang khali ko khangla tsüba yo key yo title tsü Amazing Grace pü khangla chanya ate ihsanü stanza müya bichinü thsayaba tsü. First pentatonic scale lanü abinü i six stanza külüpnü tsürüsü thrakcho, hütsü ihsanü hiba nyitsarü hi yukheh ihsanü ngure. Ko hiba nyitsarü hi, abi khütubinü abi tsü tsürüsü, nyitsarü amütsa, nyitsarü müpsirü, nyitsarü khyasirü, tanye süla, Tsingrangba Jisu Khrista yo achomang tsü abinü tsu dhingpü, müya dhingpü khanglang la abinü, Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Pü khanglang tsürüsü yochoba. Abinü stanza 5, 6 la thingkhang la alimih la nyitsarü yo ihsa müsi longnung ko nyitsarü shuhi afü hi alikangnü süta so tsinung. Tanye ih khümchopong Tsingrangba la lede yoe pü abinü thrachoba. Limih la hiba world hi snow ade ih kyo shinanü kang tsinung, changkang tsinung. Tanye Tsingrangba ihnü Jisu Khrista khe rami hütsüba tsü lede nengdang yoe pü khangla hiba nyitsarünü yucho. Shomülang rung ihsa apümnü tsurüsa Tsingrangba jingte ihsa mükhurangnung ko ihsa Tsingrangba jingte dangkhidangnang.